Tēnā koutou katoa. Ko Te Atatū taku ingoa, nō te penapena pūtea o Aotearoa. Kia tūpato, ahakoa e pai ana ngā whakaaro ki te noho kāinga utu, ka hē kau ana ētahi āhua e kore koe e raru. Kāore ki ngā ingoa anahe mō ngā nama. Ka nui ngā rongorongo ki ngā hoa noho i te kāinga i haere noa atu. Mahue ake te utu i te pire hiko. Waiho iho te kāinga utu i roto i te pai. Ka pēnei ana te pai, kua kore te tangata nōna te kāinga e hāmene i a koe. Kua kore ia e titiro ki ngā mea Kua tawhito te ahua. Ka nui ana te tangata ki tō kāinga, hūnaia ō taonga katoa, kia kore ai e ngaro. Tirohia ngā kōrero o te penapena pūtea āwhina i www familybudgeting Dot org dot nz. Waea mai ki a matou.